guys. May hapon. Sorry kayo nga dili ta makahatag og exclusive code sa Roblox nga dula sa Grow a Garden kay wa gyud mi nakita nga exclusive code sa mga Toy Kingdom. Sorry gyud guys nga. Pasensya gyud nga dito ta makahatag exclusive code sa atong mga live stream karong Friday. Karon kay naagid mi dali kananan kaon sa mi ba ni Yorim Pogi. Yan nagular pod mi kay number 12. Okay. Hapit na pod mag-update ang Grow a Garden. Kaon-kaon sa tadere. May kaon diri nga sili, masarap to. So guys, sorry kayo nga di ta makatag. Paalam. Bye-bye.